beci gairot gorá foribó. Mog bagi ókkol inor dafai añárar woton, añárar right, añárar hók, añárar dec wafes goríbolla añárattú ham gorá foribó náki gorá no foribó? Onora híyan sinta goró na. Onorattú híyan buzá foribó de, honnán buli hoilé, ziín niki Rohingya military ókkol Arkanor mazé ehón lor ehón asé. Toi añárar koum ókkole sinta gorédde Rohingya military ín lodde dhal use goríbolla, muúntu dibolla. Eén hoiyé de asé añárar Rohingyar kessú kessú media mazé asé upload gorér, héndilla dhoilla bodhoilla giyán mara gorér. Kintu yían de asé fake, yían héddur no. Onora zeddúr buzíto sóor yían héddur no. Rohingya ziín military ókkol lor hín dhal use goríbolla no, hín muúntu dibolla no. Hín lodde añárar woton basaibólla, añárar hók loibolla, añárar right añáráre dibolla buli Rohingya military hín luwa zadde. Zeén niki Bormar military ar Rohingya military, no difference, same. Toi hítarar ehón ziín card, nangensa, mane military card der, hín de asé uta óile kessú bec kom óileyo, muúntu zaiyóre de asé ar mani 500 mac endilla 1 bosór bóle zaiyóre de asé military card loiyóre ziín Rohingya military loi ki óibo, same óibo. Toi yíanottún añárattú sinta gorá no foribó, ziín Rohingya military lor hín de asé dhal use goríbolla no, ín añárar hók olla, añárar woton olla, añárar right olla de asé Rohingya military luwa zadde. Toi iín de asé aziya añárar gunar illa lodde no, ín añárar faida illa, ín añárar bála illa lodde. Añárar koumottú híyan buzá foribó, hás gorí añárar kemmottú eré dhoilla bodhoilla information ókkol, dhoilla bodhoilla news ókkol foiladde hín de asé onorattú húciyar táa foribó. Entú moóid di bóle héçe besa kina gorér, fólana gorér, Mog bagire bese, fólana bese. Eén hoiyóre onora ziín eré kemmor hotá fúnor, ziín niki dhoilla bodhoilla foñsa news ókkoltú fúnor, hín onora bondó goró, hín de asé stop goró. Onora endilla fake news hínor zoriya fura koume duk far. Onora dilor mazé dhoóñr gola diyé de óiya no óiya hóbor mani foñsai de hone social media ókkole. Hér óiya no óiya channel ókkoltú upload goré, onora hín biccác zogói. Ziyán sóiyi hákikot hondilla hín onora tuwai no só. Hé ene folana ekkán hoiyé, utokkán, utokkán hé ene onorar matár mazé virus goli haittai ai, ekkore onora confusion mazé fori zogói. Toi kiyólla buli hoilé añárar woton loibolla, añárar hók loibolla, yían añárattú zimma asé le. Yían hone añárar hone honikka ki gorí no dibo, añárare loi no dibo. Tarfore yían ekkán hotá. Ar ekkán hotá yían onora yían hoi faro né, Mog bagiye dec azad gorí faille, añárar Rohingya héçe Mog bagiye añárare hondilla giya goríbo de. Mog bagiye hondilla hotá onora fúinno né. Mog bagiye hoiyóre ki hondilla, añára zodi añárar dec faile, añára Arkan azad gorí faille, añára Rohingya ókkolore añárar decor mazé golaibo, kintu hítarattú fit keriya di táa foribó, tiañ di táa foribó, thes gole táa foribó. Keén soógoi, endilla hotá Bormai foijjonto hoi no fare aijja. Moge hoódde óile, onorattú ekka ekka gairot laibo náki beci, beci gairot gorá foribó. Beci beci gairot gorá foribó, Mog bagi ókkol inor dafai añárar woton, añárar right, añárar hók, añárar dec wafes goríbolla añárattú ham gorá foribó náki gorá no foribó? Onora híyan sinta goró na. Mog bagiye dec faile añárare ki goríbo re, Mogor gulami gorá faibo de. Onorattú kessú kessú añára koum de endilla ba Mogor gulami illa de fol. Aijjó foijjonto Mogor gulami gorédde asé. Toi Mogor gulami hín bondó goríyore, e Mog bagir hélaf, Mog kúnir hélaf, onora ham goró, onora abas tulo, onora hoi faro yíantu hoddin óite óite añára Rohingya ziín military loiye, hítara hondilla ham gorédde, Mondu town or mazé ítara solafila gorédde, onora to video dekór. Ziín Rohingya military loi hítaralla freedom, hítaralla fúnga estam, hítara hotá hoi farer, goromor hotá hoi farer, bekkún gorí farer, tarar hána fina, tarar cúzuk, bekkún asé héçe, bekkún fottikkán cúzuk asé. Tará mone hoódde híyan sekka, mane, tará mokolottún magi magi hái farer, hítaralla golla dóri hotá hoi farer. Yáttu cúzuk yían hone dibo? Héndilla añárar héndilla ador gorér. Yían sinta gorá foribó, dhal use gorédde no. Mog bagiye zehón bicí endilla kuare Mog bagi Borma ókkole yá buzí faijjé. Añára tuáidde añárar woton, añárar right, añára sira dec kobza goríbolla hén añárar moksód yían nái. Toi híyan loi añárare Borma hókumote bukot ozai loiyóre zasé, añárar woton, añárar bíça bari, añárar zaga zomin hín loibolla Bormaye híyan añárare fáisala di ede. Añárare mani loiye, añárattu mani no, híyan añárar kaádde uore IDP kemor falan to asé na, ín no. Añárare tuáñra átiyar gosái diye, añára héçiyar, añára héçiyar ói giyói. Zibá 1982 kanun asé, híba báinga. 1982 kanunor mazé asé de ki, Rohingya uggúa átiyar dóri no faribó, honó Rohingya MP boni no faribó, ítarattú Bangladec zaito mani futar gorí ore giya gorí za foribó embassy. Endilla honó kanun, 1982 endilla honó ki asé, rule kanun asé, hín báinga. Átiyar gosái diye mani hín báinga. Híyan onóttu sinta gorá foribó. Onorá hímmot goró na, onorá gairot goró na. E kuni Mogor hélaf onorá abas tuló na. Gairot nái, gairot goró na. Añára aziya etó bosór foijjonto añára kemfór mazé duk fair. Aziya kuni Moge ze zulúm gín goijjé, híin bodola loibolla onoráttu azu nái, azu tomanna asé né? Asé toó fottí zonottún. Onorá kiyólla fissá maredde, onorá hímmot goró na, gairot goró na. Aziya hotó bosór añára kemfór mazé duk faidde, endilla good chance, endilla moka. Añára age bout bosór añárar murubbi ókkole hárai felaiyé. Ibá añára e moka ibá añára háraibólla nosai, e moka ibá añára bukot ózai loi añára ham goríbolla sai. Añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.